Мухаммаларга ассаламу алейкум. Вебинарымызга хош келипсизлер. Саволарыңыз болса, мархамат, чатымызга жазышыңыз мүмкін. Біз ісі бошланыпмыз. Яңғы қосылғандарға хош келіпсіздер. Кім үшін сәл ертерек қосылғандар, видео көргендер. Агар жоқты, плюс-плюс көп қойыңдар. Агар яна қоқласаңыз, яна-яна көп қойыңдар, деп жазып қойыңдар. Қаны чатыда жазғаныңызды ям көріп тұрайчы. Америкаға машынақ. Оп, ікта плюс. Демек, видео жоқ япты, хурсанман. Оша базан пайтларда вебинарымызға ем пайтада күші япмын видеосыны, асылыда вебинар олдыдан видеосыны көп көй япмын. Атайлап, кем ұз вақтыда кел япты, ва ұз вақтыда көріп тұр япты. Да, кем үлгірім апты видео көріп тұрышыны, нәргіз сапар харакат қылейлер, ертарок күшілейлер. Мана әйті бор берсаңыз, презентациямызны бошладық. Оша презентациямызда әйті бор берсаңыз, Skype-от, да? Қалегіні Дубайдагі шаржадагі ұша езілгеніні, езілгі жанатылгеніні 60 градус чедайдығоны, чедайгі кондиционерлі хаманырсасыны ұша иклимге ярашар моделіні ұша езілгеніні да, мана как раз жанат япты. Асылада мана әйті бұр берсаңыз, даже атрофдагі ұнча бетонны ұша ұнча хали бой алмаген, чынки асаси мақсат хозыр, айнан машу моделіні тікшіріш, бауны сертификацияны өткізіш, да, синовыны хамысыны өткізіш. Асылада мана бүгін көріп тұр япман, көпчілік яңгілармыз, кімдір икмартадан кірілгенлер, елоджі бөріча биттадан кірейінлер, иктадан маз. Хоп, савол келді. Виза карта олышымыз керек мүш, шыны яңгіларге түшін тұрыш үчін видеолар бүлсе группаге ташла берсаңыз. Хоп, Нұрбек әке, саволыңыз үчін рахман. Асылыда, ұша бұр дойму, как это, бүтін дүниода, заманави дүниода фойдаланген нарса, виза карталарды хотырджан беймалыл ішлатылады. Уч торку, масалам, мен ұша качон тор ел олдын, Skyway-ге күшілгема, ұша пайтта немек деген виза, хакикаттан ішлатмадым, қылу алмадым. Америкаге ек марта борген кіші визасын ішлатмаген маған, хакикаттан да. Леген хакикаттан боры, ек хафта кеткен виза олышымге. Хозыр 2-3 күн бір япты. Поэтому виза олышке ұмма муа мумаз, қоттырджам ұшарге пүл көйіп, кейін шахси кабинетіңізге кіріп, оғлаген расрочкасына пакетіні олып, и беймалы олсаңыз бұл арды. Сіз яңгі бұлсаңыз, сізні хұш келіп сіз тіләйман, омадыны тіләйман, ишонаман, ұзыңыз машу жүді яқшы танловыны қылдыңыз, машу компанияге күшілгеніңізден кейінді. Поэтому ұшы видеосыны, екі түшінтірішіні қоқласаңыз, халегені ұзыңыз, ұстозыңыздан сұрашыңыз мүмкін. Агар ұстозыңыз хан білмаса, беймалы рус тілі да видеосыны ем шахси кабинетіңізді топшыңыз мүмкін. Шахси кабинетіңізге логин пароль кіріцаңыз. И ұшайырдан ең оқырыдагі бор ивент сабытия, екі еңгеліклер ұшайырды, ең чекедегі жолашкен ұшысыны бөліміге кіріп, ұшайырды бор атат, видео инструкции дегеніні. Ұшайырге босып, рус тілуді езілгеніні, леке расын білан көрасыз, даже инде мастан мана курсат яптым, ашерге босасыз, машерге босасыз, кем бұны, кем бұны қыласыз. Асылда өзіңіз тұрзыңыз Хоп, біз ісі давам қылайапмыз. Яна савол бұлса, мархамат беймалу ұша езіп көйінлер. Хоп, рахмат. Агар шынарлы болды, рахмат. Хоп, демек, мана әйті бор берсаңыз, хар сапар, хар вебинарда, сізге Skyway хархыл моделлер хакыда әйтіп көйіпмам, качан пайды болды, качан текшерілген, кача кішіге ярашкен, амын арсасыны, қанака мудатке, қанака тезлігіге, қанака линияда юріпті, да? Олас білесізлер, 16-дан моделлерден ортық, так, как это кашф қылынгенлер, ұшалардан уже 11 тасыны сертификат ұтылгенлер, яна 2 тасыны құды қаласа бойылда сертификат ұтылма ұқтада, мана жаңа уже 13 тасыны тайыр, дүниода қатнашыш, аққа-баққа одамларыны, юкларыны ташап кетіш, олдыңге сапарсызге Unibike, Uniwind, кейін Unicar ва Unibus қақыда айтып қойгамы, бүгін сізге
Юклар ташагянана транспорт хакада озгина хабар бермокчиман. Айнан мана юклар ташагянана транспортана. Мана айтибор берсангиз, шурасинга карасангиз. Хакикатан Дубайдаги, Шарджадаги хакимлар ва бизнесменлар айнан шу нарсага кызыкады. Узингиз билесизлар, карантин пайта Узбекистонда ям анча көп бизнесменлар онлайнга утту. И уша анча көп юлларда пробка болганини учун анча бизнеслар токтотканлар, банкротка өтүп кеткенлар. Шу тарафдаги шу муамога ичимиге хам узимда фикримда, хам мана Skyway бошликлардан фикрида хакикатан агар машу юклар ташаганини транспортини мукаммал даражагача ривожланган бўлса, айнан Skyway-никидан фойдаланган бўлса, анча кўп юклар олиб кетишини, олиб келишини осон бўларди, анча кўп бизнеслар тезроқ ривожланарди, да? И мана эътибор берсангиз, бизги ўша грузовой транспортидан ҳозирча 3 хил таклиф қилинганлар. Да, хоттиржа мана оша атайлаб шунака транспортлар 500 километрдан ортык хоттиржа оша масафосига олиб ташадигонлар суюк ям бўлса, қурук ям юклар бўлса, ташаганларини оша ҳал қилинганлар. Ҳатто тоғлар орқали, чоллар орқали, джунгли, мунгли, денгиздан ҳар қандай иқлимда хоттиржам олиб бурдигонлар оша транспортлар ясатилганлар. И оша айнан 3-та хилдан иборат Юнитрак деганини битта рельстан юрибди, да, оша паста. У айнан нима учун қилинганлар? Суюқлик, мана қумга ўхшайдиган вот такой нарсалар тез бузуб ташадиган юклар, да, масалан, озуқ-овқатлар, балки, да, вот такой нарсаларни. И доналаб-доналаб оша кичкина юклар учун ясатилганлар, да? Агар масалан массивный юниконт бўлса, у айнан катта контейнерлар учун ясатилганлар. 20 ва 40 фут деганини демак, яна деганини 10 метр, 20 метрли контейнерлар учун, да, айнан кўпчилик денгизлардан, портлардан олиб кетадиган контейнерлар учун ясатилганлар. И ленточный юнитранс деганини, да, оша у айнан масалан қайердадирда кўмир, яна нима, ҳар хил тила, мила, нимадир ўшасини манбайларда бор ўша ерда топилдигонлардан. Айнан ўша ердан машу юнитранс ишлатса бўларди, чунки бу бир қанча ҳажми ўша юкни хоттиржам тез-тез 24 соат суткада ишласа, фойдаланса бўларди, да? У автоматик равишда қилиняпти. Поэтому мана агар яна ўша расимни кўрсатсам сизга, эътибор берсангиз, мана тепадаги юнитрак, да, мана шунака кўринишини ва чеккада кўринишини ва 2 хил моделини U-Tor 131 ва U-Tor 171 бу. И Unicorn, сал пасроқ мана контейнерларни олиб кетадигонини, и энг паста ленточный юнитранс деганини, машу бемалол юклар учун ҳал қилинган ечимидир. Айнан масалан Анатолий Юницкий айтганлар, қачон одамлар, акционерлар фойдаси олиш бошланади? Қачон компания фойдаси олиш бошланади? Компания фойдаси олингандан кейин 20% шу фойдасидан бизга келади, акция олганларда. Айниқса ким кўпроқ олган, уларга кўпроқ фойдаси. Ким камроқ олган, уларга камроқ фойдаси. Акцияда шу шунака сиҳри, да, оша сиры шунака. Кўпроқ олсангиз, кўпроқ оша фойдасини бўлади. Бу ҳам нима билан солиштирса бўларди? Масалан, боғини олдингиз, ўзимда 1,5 ер гектарли боғлари билан бор эди. Масалан, маккасини эктиб, 2-3 та донасини, маккасини эксангиз, қанака ҳосил кўрасиз? 70 кун келди, 120 кун ўтди, дейлик, ну 2-3 та дона ўсди масалан. Агар эса сиз бутун даласида кўпроқ уруғлари билан эксангиз, ҳосилини ҳам кўпроқ оласиз. Акция билан худди шунака. Кўпроқ уруғларни эксангиз,
ko'proq o'sha sana foydasini olasiz. Shuning uchun mana kompaniya tezroq foydasini olishi uchun tezroq 15-etap tugatishimiz kerak. Tezroq mana shu yuklar tashaganini ayniqsa sinovini o'tib, sertifikatsiya o'tib, hammasini o'sha tekshirishlarini o'tib, o'zini foydasini, afzalliklarini isbotlab, tezroq o'sha adresli proyektlarga, mahalliy loyihalarga uni kirgizib, xotirjam qatnaydi, yuklarni tashaydi, biznesmenlar uni to'laydi, kompaniyaga foydasini, pulini keladi, xarajatga ajratib, foydasini qoldirganda 20% aksiya olinganlarga ketar ekan. Поэтому tezroq bu nasib bo'lsin, tezroq buni hal qilsinlar. Mana sizga yaxshiroq o'sha rasmni ko'rsatay. Masalan, buni Unitrack deganini modelini, 131-chi modelini, o'sha ilgari mana passajirskiy unibusga o'xshaydigan edi, da, mana hozir o'shaga o'xshab, mana bemalol har qanday boshqa transport bilan temir yo'ldagi, avtomobilnidagi, dengizdagi, portlardagi konteynerlar bilan ham bog'lantiradiganini, ataylab o'sha yerda stikovka bo'ladiganini hamma sharoitlar yasatilganlar. O'zini og'irligini 2500 kg, tezlik 150 km soatiga. Mana tasavvur qilinglar, masalan, neft, gaz tashadiganini, benzin olib ketadiganini furalarda перевалда сикин чуяпты. Кышта вообще сикин, он нам сики. 150 километр тасавур кылыйлар, анча көпрок тезрок ташап кетардылар, анча тезрок иш бизнес давам буп кетарды. Мана мархамат машу зор ючимы бу тарафтан, да? 2 квадратный метр, 2 кубометр джойны эгалайды, да? Уша бемалу, елыйга 200 миллион тоннасыны дан ортык хоттырджаманы ишлап чыкарышы мумкин, да? Хоп, и агар уны нархыны санап чыксаңыз, да, машу, общий получается километрге 1 миллион доллар кетарген холос, километрге, да? А бошке юклардан бір нечеддан баравар боқы матроп. Мына олар айты аптылар, что иктадан баравар орзон роп, масалан, темир юлы оркали бу юкыны опкеткен бульса. Машу Юнитракники бірінчісіні сенап көріш, юргізушіні 2017 елда еді. Мана уже шунча ел ішіда, яна күшімча бошке моделіні ясатылгенлар. Савол бор, Умар акасу бира япты. Компания дивиденд берішіні бошлашы үчін 15-інчі етап тугашы шартмы. Хозырда хам юл күрл япты ку. Ха, саволыңыз үчін рахмат, Умар акам. Уша сізге хозыр шунтыр бераман. Масалан, 15-ші етап құрылышы, біткізіші шарт емаз. Дивидендлар олышыңыз үчін. Агар компания, качон дивидендлар берілады? Качон компания фойдасыны көріш бошланады? Юллар құрыл япты. Құрылды мекен, біткізді мекен, пассажирлар юрыш бошлады мекен, юл күрі чиптан нархыны туляш бошлады мекен, бизнесменлар юклар жонатыш бошлады мекен. Хали йок, чунки хали юл битказмаган. Масалан, Ташкендаги надземный метро ким курган бўлса, масалан, бўрган бўлса, 3 йил давомида битта шохда курилгандир, 3 йил. 10 йил режалаштирилган, 10 йил давомида сармоя киритилганлар, қидирганлар. И мана ниҳоят пул топилгандан кейин, қарор қилингандан кейин, 3 йилда уже тайёр жойда, қайерда трамвай кетган, уже тайёр жойда, тозалатган жойда құрыш бошлайғанлар. Мана енді-енді пассажирлар юрыш бошландылар, да, машу ярым йыл давамыда юл күрі чиптан архларыны кіріп, чүшіп, амасыны қылыяптылар. Хали анча көп қаражатка бүкет япты. Худды шынака бізікіда. Машу құрылгандан кейін пассажирлар, юклар, борыш, туляш бошлагандан кейін компаниясыға пул чүшіш бошланады. Пул чүшкендан кейін харажатларға, яны давамысын ревожланышыға ба фойдасыға хамысы бүлінады. Уша фойдасыдан 20% дивидендлар сифатыдан уша кімді долыларыны бор, ушасыны олады. Дивиденд бірішіні бошлаганда қанчадан бошлайды дивидендны тахминан жавап үчін олдан рахмат. Яна такрорлаяпма. Біріншісіні саволыңыз үчін рахмат сізге, Умархон. Потому что, масалан, кімдірді шу саволары ян бор, лекен уша саволарге жавап берілмайды. Как савол берілмайды. Уша учеб жавап берілмайды.
Мана сіз сауыл бір япсыз, мана сізге чумтыр бір япма. Бошкелерге мнасы болады, ким халиян бұны чумайдылар. Бұ нема білан сауылыңыз болғылик? Молеви білім етмегеніңіз үчін. Нема деген дивидендлар. Енді асылыда айыбыңыз йок, чунки хакикаттан бізні мактапта, институтта шу сауылларге жауап бермегенлар, үргетмегенлар. Масалан, математика, биология, инглис тілем үргеткенлар. Акция бұлан фойдаланыш, дивидендлар нема дегеніні, қымат бақолик қоғызлардан қандай қылып, Алишер Усманов, Борын, Баффет, бой бұп кеткенлар, чунтыр берілмеген. Ким даже қымат бақолик институтларге кіргенлар, факат үшінші курста. А бұны үшін бірнеча 20 мин, 70 мин доллар түлегенлар. Масалан, Гарвардаги бір ел ұқыш 100 мин доллар тұрады. 100 мың тор ел оқысаңыз, ярым миллион доллар демек түләдіңіз. И ұшарды сізге хабар берады, ұргетады, қандай қылып, бой бөп кетшіңіз мүмкен. Ұша сармайы ем орқали. Біз екеде есі шынақа қалі білім бер олмай апты, факат кем алоқыды курста қатнашады, өке ана немандыр қыл япты. Масылан, бұл ұзым бизнес тренер сифатыдан, анча көп халқару сертификатларым бор, дипломларым бор, боргамы, оқығамы, ұрғангамы, қызыкамы. Шыны үшін акцияге мана узбекский акциясын олгамы, и мана скайвейники акциясын олгамы, да? Шыны үшін нема дегеніні бұл, нема үшін шықару қылды, мен білемен, молеви білім ұлғанымның үшін. Көпчілік есәт шумайдылар, нема дегеніні дивиденд, нема деген акциясыны, нема үшін бұны олышымыз керек, да? Мана компания ревожыланышыға автомобил гигант брендлары қаршылығыны қанда еңгіш япты, ба бізні бюрократ Өзбекстан вашынға оқшаш давлатлардан оқырды жауап берсаңыз хам болады, рахмат. Йо, бұны қамысыны кетмекет, ям қылышымыз мүмкін, бем алу. Ушасыны сізге дивидендлар хақыда айтаман. Дивидендлар, нема дегенларыны, компаниядан фойдасыны, мана от демесол, сал кірігізча өзбекча чүнтір берема. Масалан, сіз дукон очмокчысыз, йоки магазин очмокчысыз, йоки стоматология очмокчысыз, йоки чеварқона очмокчысыз. Тахминан бірінші тиклаш 10 000 доллар кетаркен. Хохласаңыз, узыңыз машиныңызны сотнен, хохласаңыз, бомбош квартиры бүлгенде сотнен, хохласаңыз, куртоғлардан қарзге олен, хохласаңыз, яна немандыр еғіп-еғіп түрен үші 10 000 доллар хохласаңыз банке бұрып, холас 10 000 доллар тіклансаңыз, қочасыз ұшасына дүкон мы, стоматология мы, сартарош қона мы, масалан. Кімдірді қақиқатта 10 000 доллар дейлік, йоқ, кредит ям бермапты, қариндашлар ям, йоқ, нема сотшын ям білмәділі. Олар акционерлік жәмиятты сифатыдан ұша бизнесіні отчылышке қарор қыл яптылар. И дейлік 10 000 доллар керек мі? Демәк 10 000 та дона акциясыны ішләп чықар япты. Қар біттісіні дейлік 1 доллардан нарқыны. Инді ұртоғы гаям, бошкелер гаям биржеге ұша ұзыге тұрып, білесізлер, Ташкенде биржа бор, да, Өзбек фонд базары, да, Өзбекстан фонд базары. Бемалы ұшарге қатнашсаңыз, Өзбекстан акциясыны ям олсаңыз, ұшардан ям анча бой бұп кетшіңіз мүмкін масалан, да, шынсаңыз бұны нәрсесіні. Қолаз боргенде, и ұшарды регистрация ұтылгенден кейін, одамлар оның акциясына олыш бұшланады. Кімдір 10 та дона олады, 10 доллар тіклайды. Кімдір 100 та дона олады, кімдір бір дәнеге 3000 та дона олады, 3000 доллар тіклайды. Кейін мана опші 10000 доллар еғді, у мана стоматология өші апты, екі сартарош қона өші апты, екі дүгон өші апты, екі дору қона өші апты, масалан. Инді клиентлар келіш, мейджозлар келіш бошлан япты, келі яптылар. Масалан, дору қонаға келсе, мана дорылар ол яптыл, сартарош қонаға келсе, сартарош прическам, прическа қылы яптылар, да, сочки септеше яптылар, брицы қылы ұттылар, да, еркаклар, масалан. Бай магазинге бұлса, мақсулотларыны соты бол яптылар. Хола секен-секен-секен пүл түшіш бошлан япты. Ел давамы да, общий хсоп китоп қыл яптылар. Масалан, шунча көп пүл келді, шунча көп пүл харажатке кеткен, қарызларге кеткен, имана шунча фойдасыны бүлді. Дейлік фойдасыны ел давамы да 50 000 доллар қылдылар. Общий қанча дона акциясыны бұлар чықарылгенлар? 10 000 та дона. Демек, қар бітті акциясыға 5 доллар фойдасыны түші апты. Дейлік, агар отақлы бүлінсе, бұл сізге кіргізсе, өзбекше түшін түрбір ябмында. Имана 5 доллардың бұлса, и ұша
Masalan, kim unta dona olganlar, unga qancha bo'ladi? 50 dollar foydasini bo'ladi. O'sha haligini kishi kim 2000 olganlar, masalan, da o'z vaqtida qachon bo'lishidan shu mahsulotga do'konga yoki sartaroshxonaga o'tishga imkon berganlarda 2000 ta dona oldimiki, demak 2000 ta 5 ga ko'paytirib, u 10000 dollar oladi. Tushunyapsizmi? O'sha uchun dividendlar hammalarga tip-tip tarqatilmaydi. Aksiya sonasiga qarab, aksiya narxiga hisoblanadi. Aksiya masalan, oddiy misolda deylik, qachon kvartsniki zavod Ферганада Борко, кварцники заводы, мы они акции с налогами, да? Почти 2000 акции с налогами. Улар дивидендлар 1,5 сумдан хар битта дона сеге берілгенлар. Ким битта дона олды, улар дивиденд 1,5 сум олды. Учил олдын гап. Ким, масала, мен оқшап 2000 та орты куша олгенімді акциясын, 1,5 сумге көпайтыре, мен ушап айта борып джихозларны олдым. Джихозларны олып, уйдаги мебельны олдым уша пулі булам. Совғали пул түшті менге уша пайта. Масалан, да, бизнеске тикламадым, айнан бізге мебель керагиды, мебельны олдым. Мархама, мана хозырдаги кварцыны нархыны 1,5 сумдан иды, ки 3,000 сумге көтерілді, 4,000 сумге, хозыр масалан нархыны 4,5 сум. Орасыдай 9,000 чем көтерілгенлар, 5,000 түшкенлар, хозыр яна мана 4,5 сумге көтерілді. Кызыл кумцемент, масалан, да, 1,5 сум иды, хозыр 7,000 сумге чем көтерілді. Мана май охырыда дивидендлар берілады, бір неча илдамымада дивидендлар берілмаген, мана инды берілады. Қоқыласаңыз, бүнген құшылышыға мархама түлі. Дивидендлар қар кішіге алоқыды тип-тип берілмайды, кем қанча акцияларыны олген. Уша үшін Skyway-дегі ем қозыр акциямас долялар. Доляларыны олсаңыз, уша доляларға қанча көліңізге түшкен, ушаға ярашар дивидендлар берілады. Шынар лимын? Хо, мана кейінгісіне ем сізге морской порт хақыда шынтыр бірі. Хозырча мана агар савол ге жавоп етерлі олдыңыз, умархомы кем ұша бірді саволыны? Хоп. Так, да, умархон аке. Нұрбек неке жавоп хозыр енді бірі мана. Авалу мана умархон. Хақиқаттан шындыңыз мы дивидендлар қандай бірілады? Нема қылынады? Рахмат, хурсадман, агар хакикаттан шунарли болды. Хоп, біз сесе давам қылыяпмыз. Мана масалан денгиз портларда. Бізді денгиз йок, лекен хакикаттан бір қанча джойлардан мана денгиздан юклар олынады, джонатылады. И айнан мана Skyway ушайырдан фойдалансан, масалан беймалол уша хоттыржам юкларны бойыдан 5 километр узоқлигидан бөлсаям, беймалол оп кетішіні, олып келішіні мүмкен. Плюс, беймалол ұша юклар олышы үчін келген параходларге, кемаларге алуқыда ұша бойыонадагі причал күрілышы ем шартмаз. Плюс, мана хатто 25 метр чүкір бөлсаям ұша, денгізді ем көп кеткен ұша, как это, пароход кемалардан болса, ұшаларда ем юк оп келіші мүмкен болады, да? Плюс, хатто, масалан, немады сам болады, вот, улар айтяплама, транспортировка сыпучих грузов с горнодобывающего предприятия в трюм балкера без промежуток складирования. Масалан, прямой ұшысыны качон тоғлардан бір қанча сую кумге оқшайдығы нарсаларыны оп келіяптылар, алоқыды вот такой, вот такой, как это, юкламастан уже бірденеге дархол ұша опкетшіге ем имкунет берияптылар. Айнан машу юникон торкали, бұй ючимы жүді мукамал дәрежеде зор ючимы болады, да? Мана итібор берсаңыз, расы мені пастадеге юникон битта моделіні, типадеге шаржы үчін кичкіна рок машу моделіні, демек, 20 вакрыг фут дегеніні, 10 метр, 20 метрлі юклар үчін. И айнан олар, бұздарок, олар шу ючимы нема үчін таклиф қолгенлар, айнан мана Суэцкий канал білсаңыз, да, оны үчін, мана қоттыржам, олар айт яптылар, Суэцкий канал, йон майон ұша юлыны құрылген болса, 80 километр тезлігі білан қоттыржам, юкларын оп кетіш мүмкен болады. Бұ оды пароходлардан, кемалардан
кура биштадан баравар тизрок болады. Тасаур калинар бизнес биштадан баравар тизрок ривочланады. Плюс машу унторсоат, димак унторсоат урнада атеги иксоатичида йетти борады. Плюс погрузка, разгрузка дегенани юклар опкелеш, опкетиш, да ичкараги опкыргызыш, да джонатыш. Атеги бир дакика кетаркен, 65 секунд. Шу тарафтан мана олар айтыптылар. Агар хакикаттан шуныка курулган болса, мана атеги 10 миллион доллар 1 километрге кетаркен холос. Мана 156 километр курулушу үчүн, да? Уша агар санаса 5тадан баравар хакикый машу канал курулушуга канча каражат кеткендер 5тадан баравар арзон түшөдү. Анча көп ишлерин как это тизлаштырады, да, бу тарафтан. Хоб, яна савал борады, доля блен акция битан арсамы, йоке хозыр доля оса кейн акция гел маштырладыны. Хоб, умархон, савал ингиз учен рахмат, сал кечрок ян бенем джавоб бираман, хаватырламан. Хоб, мана сізге матайлап, мана расымда куп куйдым, да? Масалан, анча куп, бір неча хозыр адашмасам, бір неча миллион доллар Суэцкий каналда, Панамский каналда юкларны оп кетши үчүн. Агар кемада шунча пул йок бульса, олар уша бутун континентыны айланып вот так вот юра вереди. Унданан көпрок кунлар кетаркен. Шуни үчүн олар майли шунча көп пул бульсаям тулаймыз деп айтыптылар. Манас кавей оларга унданан яшырок ичими берипти. Хам 5тадан баравар арзон, хам бир нечадан баравар тизрок юкларны оп кетсе болар экен. Тепадаги расымны карап турсаңыз Unicont билан, пастадаги расымны бүлсаңыз Unitrack билан кылса буларкен. Хозырча бу компьютерда таклиф шунтур бириш. Агар эсласаңыз, качон 2014 жылдан башлаганлар, худди шу мана компьютер окшап иди. Масалан, варака бу расымга бу лойхага кушулганда, факат хаммасыны расымдаги иди, компьютердаги иди, гоя сифатыдан иди, кылайлык шуну нерсесини. Мана атеги 4-5 жыл болду, мана уже хакыкый юридигонлар, синап юридигонлар, сертификат алынганлар, пассажирлар юборолганлар, бир нече миңлап пассажирлар синап курдылар бу нерсесини. Масалан, мана вебинар алдындан мен сизге видео көрсөттүмдө бир канча пассажирлар буну синап курду, курсан болду. Худо халаса бу жолда эм насип болса, карантин тугатса, юллар ачылса, Белоруссияга барайлык, Шаржага барайлык, экофестивалда катнашайлык, ичинде кирип, отуруп, минип видеого расымга алып түшөлүк, Өзбекстан командасы менен биргеликте борсачы, ай кандай зор болорду. Мана хакыкаттан тасаввур кылыңдар, вакт ям келаркен шу имкониет үчүн ям, деңиз менен ям шугулланабыз. Көпрок деңизлерни, юкларны ташаса, көпрок пайдасы түшөдү. Көпрок пайдасы түшсө, адамдарга, акциялангандарга дивидендлер көпрок түшөдү. Мархамат, мазаку, уша учун дуо кылыңдар, тезрок уша компаниябызны ривожлансун, тезрок уша лоюхасын амалга ашырсун, да? Мана бир канча сиздин саволоруңузга Анатолий Юницкий якында 3 майда жавап берилгендер. Бир канча саволорго мана махалий лоюхалар хакыда, 15-чи этап хакыда, келечектеги канака уша рейжалары бар, буну хакыда айтып койгондор, да, мисалы? Хозурну хакыдем кыска-кыска сизге уша хабарын айтаман. Агар тулярок уша жавабыны курмокчу болсаңыз, YouTube-ке эм кирсаңыз болот. Ва экофестиваль давамында анча көп уша ишлер, нарсалар, изботлар, түшүнтүр беришлер берди. Хозур эсе мана мен саволунга халигин Умархонга саволунга яна уша дивидендлер хакыда бераман. Халигин эме деди? Мана акция и долялар. Хоп, хозур Skyway-деги бу долялар, хамалар биз доля алыябыз. Доля, доля, доля. Ким уша сертифик, рассрочка бутун тулаганлар, йоки доналап алганлар, оларны охырда кин сертификат келиапты, да? Ким хали сертификат курмаганлар, шахси кабинетингизге кирсаңыз, топсаңыз,
хавос қыласызлар, нече чироли, нече ясатылганлар, да, масала? И ушерда, йозылганлар, сертификатларда, что машу долларны качон акцияге чықса, биржеге чықса, уша харбита акциясыны нархыны 1 доллардан бөледі. Инді қанака фарк доля былан, акция былан. Хали біз акционерлік жамиятыны мааз, да, ушасыны біз уша Юницкий Стрин Инкорпорейтед, Incorporation, да, Unitsky String Technologies Incorporation, машу лоухасыны амалге ошырыпты, да, ушасыге біз лоуха тезрок биткезеши учон, узумызны сармайы тиклен ярмыз, да, бұл лоуха тезрок ревожлансун. Улар бізге как на основе договора займа, да, конвертируемы займа, уша бирыптур япты доляларны. Уша эртайын денге дейлю, агар умуман оқшамаса, уша бизнес ревожланмаса хам, уша компания зимаге, сізге пуль кайтарыш, хеджумаса машу долларге яна кайта олыш. Бары бір пульсіз хоп кетмайсызлар. Лекин сабыр бульсангыз, уша лойхасыны тезрок ревожланышыге дуо қылсангыз, яхшы нер білан күтіп тұрсангыз, вакт келеркен, качон машу долларны акцияге алмаштырылады. Качон вы бұлады? Качон біз компаниямыз IPO-ге чықарады. Качон IPO чықарады? Качон биржеге, халкаро биржеге кырады. Биржеге качон кырады? Качон камеда 1-2 учи узыны фойдысыны избот курсатады, что хакекатан бу дуньода амалиот курсатылдыгон машу лоухасыны итебор берешеге, хурматыге, кыматыге, кадрысыге арзейді деп, хам уша алоухыда талаблары, шартлары бор биржеге кирешу учун. Масалан, Узбекистондеги фонд бозоры машу акция биржеге уша учи олдын олд юста эмитентлар бор. Олт юста холос. Мана тасавур калинлар, Узбекистонда бір канча фирмалар бор, лекин акционерлік джамиятыге олт юста холос кіргенлар. Хозыр иса сал купрок, менімче адашмасам уша мингдан атрофыда бульяпты, бар бір коп емаз. Чунки копчілік ем акционерлік джамияты сифатыда очылмаятты, да? Чунки узы пулі бұлан очыяпты бизнесіні, йоки кредит сифатыдан очыяптылар, да? Масалан. Холос. Биржеге кіріш осон емас, лекен кіргенден кейін хоттыржам IPO қылышы мүмкін болады. И уша IPO бұл публичны, как это, жама орасыда, дүния орасыда машу таклифыны, олы импторийлар, мана акцияларымызны. Кемда уже уша пайдгеча долялар болса, кбемалол акцияге алмаштырылады. Адашмаса, типпатин, масалан, битта доля, битта акцияге алмаштырылады, масалан, да? И уша битта акциясыны нархыны сертификатке емезілгенлер 1 доллардан номинальный нарх сифатыдан қысобланады. Шуни учу узынгіз қысоблап туринлар. Хозыр кабинетінгізге қанча долялар турады, вакт келады, IPO-ге чыққанда, оларыны акцияге алмаштырылады, кейін хоқласаңыз долларға сотасыз, хоқласаңыз сабыр бөліп, күтіп тұрып, нарх көтерілгенден кейін 5 долларға, 10 долларға, 100 долларға көтерілгенден кейін, просто математика қылып тұрен, қанча олышыңыз мүмкен. Находке бұл сабыр тоқатке арзымайды мүмкен. Находке бұны өзгені күтіп тұрышке арзымайды мүмкен. Масалан, фарзандыңызның институтке оқытышыге бірнеше мінг доллар тулайсыз. Бородымлар кем контрактке кіргізіші үчін, онда нам ұстыда көпірок пүл күшіл япты. Факат болан кірсуын, ұрген суын, оқысуын. У тор ел оқиды, диплом күліге олып, кейін екі Росияге кет япты, екі Кореяге кет япты, екі вообще бұшке бизнес бұдан шоғылан япты, диплом чанг олып, тұрыпты шкафта. Зато оли малымотли болаңыз, деп ойлайсыз. Учта оли малымотларым бор, лекен бары бір бұшке юналиш бұдан шоғыланаман. Масалан, енді худоге шүкір, мәні худо ердан берді, бір қанча білімге, олышымге пүлім шунча көп йоғыды, илоджі бөріча ютуқ олгаман, ұша текинге оқығаман, бюджетке ем оқығаман, чедалатларге ем борып, олар ұзы менге түлегенлар ұшарге борышым үчін, ұқшым үчін, масалан. Білімім бор, ұша үчін қандай қылып ұны фойдалансам боларкен деп, мана ішлат япма, фойдалан япма. Уша учун, мана акцияларге ем қызықы, бұны хақыда біліміні олып, Skyway бұлан танишып, зор екен деп, хам халол, хам келеджагдаги стратегически фойдасыны бор, хақиқаттан транспорт дойымо кереклі нарса, тем боле экологик нарса, тем боле тез үй нарса, тем боле хавсыз нарса, тем боле шонака чуролі, вообще хавас қыл япма, канака бұ нарсасыны.
Мин надорма, мин хурмат машу Анатолий Юницке, машу муалифиге. Поэтому вакт келяды, мы на узы мишем была давам кылыяпмы, уруганы септым, доляларны олды, секен-секен вакт келгенде дивиденд оламы, секен-секен вакт келгенде акцияге алмаштырып, малым бір кысымны сотаман, масалан, хохласам, масалан, хохламасам, күтіп тұраман, нарх күтірогенде, кейін масалан, да? Бірге-бірге алмаштырылады мы. Инды иш онаман, умит кыл япман, шундай буляды. Агар даже ярым-теге алмаштырсахам, тасавур кылин, канча кок олышынгыз мүмкін. Масалан, миллион акция бульса, биттеге алмаштырса, миллион доллар бульшы мүмкін. Агар даже икта биттеге алмаштырса, анча ян бульшы мүмкін. Буям уша анча пуль. Сіз вот такой тикладыңыз, анча кок олышынгыз мүмкін. Бұл компаниядан сізге минадурчілік білдірады. Масалан, да, дейлік, Амазон, качон Амазон фирма онлайн юкларыны юткізішіні, да, Амазон фирмасыны очылгенда бірнече ел, адышмасам, 10-15 ел олдын. Оны бірінші нархыны, бірінші акцияларға, 16 доллар еді. Хар битті акциясыны 16 доллардан еді. Кейін 3-4 ел ваше банкроткен бұп кеткенлер, анча қымматке ұша нархылар кеткенлер, холас акция нархыны пасайтыргенлер. Леген кемдір ұша гече вафадор еді, күтіп тұрген еді. Мана 10 ел давамыда 16 доллардан Амазон акция нархыларын қозыр хар биттісіні 3000 доллардан ортық. Apple неке 1000 доллардан ортық. Facebook неке 1000 доллардан ортық. Шуни учун бу бир канча имконият айнан мана илгари бойвачалар шу имконият фойдаланганлар. Хозир эсе мана мархаман оддий инсонларга ҳам Skyway оркали мана Юницкий шунака имкон берди. Оддий одамларга ҳам, бойлар которларга ҳам кирсун. Факат ҳақиқатда машу халол лойиҳага уша уз вақтида сармои қилсангиз бўлди. Ишониб, сабр бўлиб, ана машу Анатолий Юницкий шу саволларда қанака жавоб бердида, у айтяпти. Студент сифатидан, качо у студент эди, оқиган эди, унда общепланетарный транспортный средство. Мана хатта осмонга кетадигонини ракета ўхшаб, ясатсам чи нима бўларкин деб ўйлаб-ўйлаб, кейин мана торли транспорт тизимини ясатып қўйдим, и мана уни струнный транспорт Юницкого, торли транспорт Юницкийники торли транспортини ўшасини ясатдим, уша уни структурасини, тизимини осонлаштирдим, и мана электромобиль қандай юраркан деб уша синап кўрдим. Кейин мана Белоруссияда янги офис очилиб, қилиб, кучайтириб, ҳозирдаги офисини 9 қаватли биноси 10 метр квадрат масафасини эгалайди. Ўша ерда инженерлар ҳаммалари ўша ўтирибдилар. Мана Юницкий Stream Technologies Incorporated ҳамма кашфиётлар қиляптилар. Жами дунёда Skyway-га 36-та биноси бор. Ўша биносиларга биз ким мана сармоя қилганлар, инвесторлар, сизлар ҳам, мен ҳам, бошқалар ҳам ким машу сармоя қилганлар. Уларга машу биноларга ҳам эгаларимиз. Ҳамкорликда уша олдик, чунки бу ҳаммасини машу инвестиция сифатида олинганларда ва фойдаланяптилар Skyway ривожланиши учун. Плюс мана космический грунт деганини эко-космодом, айнан космический грунт фойдаланади. Бу айнан уша ерда хоттиржам, нима десам бўлади? Устуриши учун хоттиржам имкон бирадиганлар и оддий ердан кўра 3-тадан баравар как это, янгелрок, да, и уша фойдасыге учтадан баравар бойрок, да, оды ердаги, ерда жойлашкан, ердан кура, да, поэтому космический грунт фойдаланады. Ондан ташкары, мана трассы, транспорт, да, уша кылгананы. Хозырча мана экотехнопаркта Белоруссияда 5 хыл трассалар бор, 5 хыл юллары бор, да, и уша яна иктасыны, демак жамы иттасыны, иктасыны оғыр юклар учун, оғыр машиналар, моделлар учун курулмокта, да, курулыяпты. В Эмиратах, халигин Шаржадаги, Дубайдаги, да, Араб Эмиратларда ям, жамы торхыл трассалар, уркен сапар сизге айткамын, торхыл трассалардан биттисини уже курулуш бўлганлар, битказганлар 100 метр узоқлигида, янгил трассасини, оғир трассасини
И кушамча икта трасса 2,5 километра ли. 2,5 километра ли трассалар курылыпты. Бу неме үчүн кылынганнар? Халигин High Speed Unibus борку, тез жүрүдөгөнүн Unibus'да 500 км саатыга самолет тезлигин ривожланадыгон модель, да? Уны уша пробежка үчүн камыда 2,5 км машу керак, уша үчүн машу шунака узоклигини курулмаса, кандай кылып сынов өтө берди, масалан, да? Поэтому бу уша хамысыга өз вактыда секен-секен кетер экен. Жамы 12 хыл модель транспортуны курулганлар болса. Энди бу хамысыны ишлеп чыгарылган махсулотлар, хоттыржан муну йыллап-йыллап, миңлап-миңлап ишлеп чыгарылса болар экен. Ишлеп чыгарылганда, сотулганда, пайдаланганда компанияга пайдасы келеди. А долларларына алганда, акционер алганларга бемалол муну дивидендлар сипатында пул түшө берди. Плюс, хакикаттан, уша ишлеп чыгарышыда эң заманавий оборудование, халигини неме жиһозларны билан ясатылганлар 5 координатный дегенини, 7 координатный станкилар бор, хар биттисини $1,000,000 ортык турады. Тасаввур кылыңлар, битта моторга, битта станокка, битта жиһозга $1,000,000 кеткен. Сиз хозыр дейлик $1,000,000 тикладыңыз, качоон дивиденд оламан, качоон 5-чи этап тугайды. $1,000,000 битта станок болса, ишлеп чыгарышыга бир канча шунака станоклар керек. Уша үчүн мына мөблөгөлөр кеткендер. Хакыйкатта уже $100,000,000 ортып, скавейге тикилгендер, сармая аркылуу машу 15 этапларга уже жакынлашканбыз. Атыги битта этап калды. Сабыр болыңлар. Анвар аке 7 жылдан бери сабыр иди, масалан. Мен 4 жылдан бери мына сабыр болуяпман. Сиз эми иложи боюнча сабыр болуй. Рахматулла аке бир нече 50 миң доллардан ортук ушул ойхага бир нече жыл алдын тиклегендер. Кали качо машу моделдер жок эди, столбалар өзү бар эди. Расемге түшүп бизге көрсөткөндөр мына. Столбаларны ушлап, ишенаман берди зор транспорт курулады. Келечегибиз фаравон болуду деп ушасыга кылды. Мана мархамат, хакыкатта. Машу жиһозларга ям биз эгемизди, хамкорликте эгелайбыз. Энди махалий лоюхаларга канака жавоп берди, да? Бу уша айтыпты, что хакыкаттан шу йылда, мына 2021 йылда бир канча махалий лоюхалар хакыда элон кыламыз, кайсы бири биз тандадык. Бу келечектеги маз уже улар билан шугулланышмокта, уже якынлашыпбыз. Поэтому буну хакыда албатта элон кылабыз. Демак, махалий лоюха хакыда кылыптымы, хабар келиптимы? Демак, уну бошлагандан кийин, биткезгенден кийин, пайдаланыш бошлагандан кийин компанияга пул келиш башланады. Пул келгенден кийин каражатларга яна давамый ривожланышыга ва пайдасыга бөлүнөдү. Уша пайдасыдан 20% дивидендлер сифатыдан акционерлерге, кимана скавайзаларге уша таркатылады. Озгина сабыр булин. Мана бренд скавай, Unitsky String Technologies Incorporated, бу хакыкы, как это, корневая компания, Асоси компаниясыны, Skyway, торговая марка, определенный продукт на определенном этапе развития. Skyway бу ушасыны, как марка сифатыдан, махсулуэтлар учун, машу хархыл этаплардан, хархыл модельдер чыгарыптылар, уша бизнес булыптылар, поэтому буны торговый марка хисобланады. Энди электропривод Skyway хакыда ям савол бар эди, уша жавап канака берди. Автомобиль, мана а в отличие от автомобиля, для асфальта наш транспорт может работать от аккумулятора, контактной системы или рельсы. Этот принцип реализован только у нас. Мана канака бу авзалигини бошка транспортлардан кура, масалан электромобилдан кура, да? Мана масалан, оды электромобиль бы факат аккумулятордан, йоки сеттан, как подзарядка кылынады. Бизики иса, уша бемалол, уша рельстан, хам подзарядка кылса болады. Ба, уныки юргенде, ям бир нечеден баравар экономия тежемкорли куватыны пайдаланады. Бу ям битта катта авзалигидир. Мана энди 15-чи этап хакыда ям сура япты. И мана как раз уша олдынгысыны поэтода Нурбек савол берди автомобиль гигант брендлар хакыда.
Айна Нурбек келчек, а мана машин утрупты, яхшы, сабыр тоқатыңыз үшін ям рахмат. Мана как раз Нурбек ем жауап беришім мүмкен, да? Мана ұл сұрады, мана шунча компаниялар, автомобиль компаниялар бор, олар халат бермайды мекен. Олар, качон 20 ел олды юнитски сенап курганлар, инди бошландылар, хакикатан бір қанча хакимлар, бір қанча миллионерлар, автомобиль чыгарушылар, хакикатан бір қанча халақыт берганлар ва юге тусы көп койганлар. Уша үчүн Россияга буны ревожланыш тоқтаткан и Анатолий Юницкий Белоруссияда туулганына, яшаганына үчүн у бемалы өзү мамлекатымда шуну бошлаймын, кыламан деп. И уша жерде унга президент Хотыржам имкон берди, рухсат берди, жерине ям берди, танковый полигон иди, мана анча чыроолу манзара көп койду да, масалан, хамасын. И мана курулуш бошланды, секин-секин машу жыл давамында мана уже бүтүн дүйнөдө буну хакында хабар жеткизип берди. Узбекистонда уже 2 жыл болду. Наманган хаким урин басары узу кузлары билан борганлар, курганлар, тан олдылар хакыкаттан. Бир нече марта сенатка, конгресске ям темир юлу транс Узбекистон темир юлу транспорт деген буну көрсөтүлгөнлөр, избот берилгөнлөр, тасдыкланганлар, акционерлик жамиятыны Узтрансна нет ушасыны очулганлар, Анвар ака билан мана масулиятлуу киши билан мына Узбекистонду буну алып кертишини жоопкерлик инсон, масулиятлуу инсон хисобланады. И мана Хотыржа машу рухсат берилгенлер. Хама тараптан текшерилген, хатто прокуратура тараптан ям текшерилген. Хакыкатан бу хакыкый нерсе, юридик нерсе, бор нерсе, йолгончу, молгончу фирибгарлык эмес. Хакыкатан бу бор нерсе, курулса булар экен, хама томондон рухсат алынганлар. Факат немеге курулуш башланмапты? 1 километр курушу үчүн билесизлер 3-5 миллион доллар керек. 1 километр курушу үчүн. Мана дейлик Чорсудан Сардобагача мана 3 миллион 5 миллион доллар топулса курулады. 3 миллион тыклаган инсонуну топуш осонму? Йоки качон 3 миңта адамлар 10 доллардан, атыги 10 доллардан тикланады осонму? Менимче ар бир кишиге 10 доллардан тикланса бу осон. Факат мухакикаттан көпрөк адамдар билса, кызыкса, кайт нерсе сармай кылса, бу кийин амалга ашырады. Ошо үчүн айтыпбыз. Бошкаларга ким хали буну хакыда билмайды, жеткизип бериңдер, түшүндүрүп бериңдер. Мына ушундай окшойдогу вебинарларга алып келтириңдер, видео жөнөтүңдер, шахсий кабинетиге киришке үргөтүңдер. Хамма маалыматтарды ошо жерде ям үргөнөдү. Бемало онлайн аркылуу буям кылса болот. Халкаро командаңызны кылса болот. Бир канча карындашлар, таанышлар, сыныптошлар, уртоолар бүтүн дүйнөдө таркатылгандар. Уларга буя маалымат жеткизип берип, алар ям кызыксон, алар хам махалика лоюхада катнашса болот, хам аны халкаро лоюхаларда катнашса болот. 5% аҳоли Өзбекстондан кушулган болсо, бемалол ошо Хотыржам курулуш бошланады. Хамма хужатлуу тараптан изботланган. Бемалол кылса болот. Бир-бириге халак бермедилер. Автомобиль бу бошка, бизеки транспорт модель бу бошка. Ровге айтсак, ишонушу кыйынды, пул алышы осон маску. Хоп, карай Нурбек, качан бу шунака болот? Качан өзүңүз шубкаланыпсыз? Өзүңүзгө канча вакыт кетти шул лоюхага ишонуш? Ва шу лоюхага сармай тиклаш. Оддий мисол, да? Масалан, мен качон 2017 жылда буны хакыда инди иштим, нарги кунда уже сармай кылдым, катта рассрочкаларыны бир канча олдым сразу, бирденеге. Чунки уну үчүн пул сразу юктурганмын, ва уну үчүн молияви билим жетерлүү эди, кадриятыны сразу түшүндүм. Плюс узокка карап, хакыкаттан шул оюхасыны бияде ревожланса кандай зор буларды, бүтүн дүйнөдө ям ревожланса кандай зор буларды, узум саяхат яш курушун, саяхатны кылыш яш кураман, анча хавсыз, тез, маззали саяхат буларды. Дип, мана машу лоюхага ишонуп, пулуну сразу кылдым. Бир күндө сразу карор кылдым. Сразу ишондум бул нерсесиге. Көп саволорду ям бермадым. Өзүмгө кереклигини түшүндүм. Все болду, мана кылдык уша. Анвар ака була, уша пайта ям интернет аркылуу, виза карта аркылуу чумаган. Анвар ака аркылуу кылгам. Ки уша айтты, мана виза картага барып болдум. Өзүмдү түлдүрүшүн үргөттү, мени кандай кылышын, кандай кылынады деп. Секин-секин-секин мана өзүмгө бир канча адамдарга буну ям үргөттүм кийин.
Масалан сізге савол мана Нурби. Сіз қачон іштіңгіз, ва қачон сармайы қылдыңгіз, орасыда қанча вакт бұлды. Нема үчін сіз шулоғаға ішондыңгіз, и сармайы қылдыңгіз, уша сабап танишларға ем еткізіп берсаңгіз, олар ем хоқласа, ем тікланады. Хоқламаса тікламасын, керек емес мәжбурлаш. Хамалар блондинкаларына ем яш көрмайды ку, дейлі. Хамаларға нозик қызларына ем яш көрмайды ку, масалан. Хамалар факат уша мантысыны севмайды ку, кімдір ош севады, кімдір вапши қызықмайды шынарсы, вегетарианцлар бор масалан, да, кім ман гош демайды дейлі. Хамаларда хархыл, как это, авзаликлар, нет, хоқшылары бор, танлов хоқшыны, хукукларыны ем бор, еч кімді мачбурлаш керек емаз. Акция нема дегеніні шынмайды гонлар ем бор, бизнеске қызықмайды гонлар ем бор. Пулыны тор одом, умумай хич кайрге ажыратмайды, факат шулу ухаг емаз, вапши хич кайрге ажыраталмайды, шынака инсонлары ем бор. Сахи инсонлары ем бор. Хархыл дүниода хархыл. Биттаге, иктаге таклиф қолдыңгіз, гап емаз ку. Сіз 100 кішіларға еткізі бері, қамында 10 кіші қызықады, күшілады. Хоп, так, мен бұн арсалар хақыда 2020 ел ноябрь ойда топкемі, ва сразу олгенмен акциясыны. Молодец. Демек, сіз хақиқатта муафақиятли инсонлардан биттісідірсіз, чүнкі хақиқатта оларды асоси қойда 72 суат ічіда карор қылыш. 72 суат дегеніні 3 сутка. Качон худой мүкөнет бір япты, качон сізді ғоя бұрырта пайду бұл япты, вай шындай қылса бұл аркен, ұшарге борса бұл аркен, вай бұны қылсам чи дейіп, 3 күн давымыда қарор қылсаңыз, юлар тезрок қочылады. 10 юлардан соң фойдаге кірса бұлды сабыр етады дейіп ойлаймын. Правильно, ұша үчін балки ертарок ем, 10 юл еммас ертарок. Сіз шынасыз, ұша үчін сізге ақыл ет япты, ба ұзыге ішінч, құдыге ішінч, ем етерлі бұл япты. Кемге сіз есі тәкліп құлысыз, балки олар ұзыге ішінмайдылар, балки құды оларға бұны бергенін әрзімаймын деп ойлайды, ұзы хақыдашты олар әрзімайген одамлары, мысалы, шынча көп берілмайды, бұ факат бойвачаларға ем көнет, мысалы. Йоки, мәні олдыңгі вебинарларда ем айткемі, құрбон қолатыда үрдіген инсон. Құрбон қолатыда үрдіген инсон, хеч качон бой, бақтли, соғлом, севишкен, муафақиятли бұмайды. Чүнкі олар құрбон қолатыда үріп, өзіні масулиятын олыш қоқламайдылар, бошкаларыны айыблан япты, өзіні айыбыны күдірмастын факат бошкалар айыблан тұрады, дойымы шықайат қыл япты, дойымы шубхалан япты, ишонма япты, да, масалан? И уже она не майды, жалуется, жалуется, обвиняет, вот, не верит, не хочет брать на себя ответственность. Да, машинака, узаса добей, что курс откачала рыбор. Оларға еткізі беріш, бе фойда. Еллар-еллар кетеді ішон түріш, шын түр беріш. Олар малым бір кішкені қысын тікіланады. Нарге күнді, йо, фікіріні алмаштырдым, пүл қайтарин дейді. Нема кереге бір шына қаса бұз үшін. Ондан көрі өзіні юлыда юрывесін, сіз оларға еткізі бердіңгіз ма? Имкон бердіңгіз ма? Все. Хоп, шына қаха, да. Масала, мына қозыр Ташкенге поезд очылды, да, Намангандан Ташкенге ча. Илгары поптан юргенлер, қозыр Намангандан юрса бұляды, да, масалан. Кімдір байлер бір халиям қыматрок бүлсаям такси орқалы юрыпты. Кімдір даже халиям хабар йок, што мына поезд очылгенлер, поезд орқалы юрса бұляды. Инді мачбурламайсыз, давай поезд орқалы юрин, орзанрок бұляды, зор бұляды. Правильно, салби тарафтан курса, сіз оларге хозыр яна ішон тұрыш харакат қылсаңыз, дейлік, мана сіз столда тұрыпсіз, олар хали паста, сіз оларге күл бірісіз, давай тепеге чықайлік, бақли бұлайлік, бой бұлайлік, давай зор хайотыге чықайлік, олар паста, сіз тепадан, олар есі әйнема кереге бор, жінімесан, давай лучу чүшпаске, и олар сізні тезроков чүшіш мүмкен болады. Ондан көрі, хоп, мен сізге айтып бердімі? Берді маза, ке қаны машергем чықсаңыз бұлардық, қоқласаңыз чықиын, бірге борайлық.
бақыт кесірі, фараон хайот кесірі. Қоқыласаңыз, мұны өзіңіз хайоты да юры верейін. Масала, мен өзім психолог бұлсам, мұны психолог сифаты дайым. Хақиқаттан, қачан адамлар өзінің муамо хақыда айт япты, мен білемен қандай қылып, олар бұндан чүп кетсе боларкен, нема ұчылар шынақа түшкенлер, ба ұша юлыны білемен оларға айтшке тайорман. Лекин, агар олар хали шу ярдамын олышке тайор емас бұлса, хали қоғылығыларыны бекет бұлса, ярдамыға хали тайор болмаса, нема қыламан. Хали демек пішмеген, хали вақт келмеген. Кімді вақт келді, кел япты, маслахат ол япты, мана пул йокмы, мана пул топ япты, ири йокмы, эр топ япты, уй йокмы, уй топ япты. Саяхатке виза берем, виза топ япты. Лекин бұны учун, ха тайор ман, узымны хайотымны узгартырышым учун, нема қылсам боларкен деп, тайор адамлар уша. Бұлса, йордан бераман. Худдашны как теге? Тайор бұлса, бемалу йордан олынады. Так. Димак, мана Анатолий Юницкий, уша учинчи майда, саволларге джаво бирулганыны, бұны хакыда, так, текс. Беш йыл, йоки он йылдан сон, мен ревожданып кетсам, вавлар шуна кахулатта йырса, афсус қылышады хали айткен ма. Правильно, лекин, бу уларни Танловы, хеч кимны мачбури бахтли кылмайсыз. Мачбури кылмай уны бахтли болишыге. Хамаларге пышкан вактыны хар хыл. Хоп. Хукум билдирмен ям, итроз билдирмен. Мана 15-нчи этапке. 15-нчи этапке асосий максат, тез юридугун транспортыны учун трассасыны юлыны курыш. Бұны ұжы үчін қамы нәрсесіні, мана машина ұзы тайор, юл күрілішіге жойыны тайор, да? Демек, тахминан 1-2 ел кетаркен машу күрілішіге, машу 15-нчі етапке синовыны. Хоп, 1-2 ел, шунчі ел сабыр бөлгеміз, яна 1-2 ел чеда сабылады ку. Ва ұша гайча, біз ұжы дивидендлар олышымыз, бошлашымыз мүмкін. Мемалу пул кел япты, лойха ревожлан япты, мазды ко қарге шошыласызлар. Мана масла высокоскоростная трасса, бұям уже, а мана хатту Белоруссияда я, машу высокоскоростная трасса, узок тез юрдугунына транспорт учун, трассасыны курулышыге учун, мана уже рухсат олышыге харакат кыл яптылар. Агар мабаду Белоруссияда яна рухсат берілмаса, бемалу эмиратларда рухсаты бор, имконияты бор. Просто курылышыге сал купрок вакт кетаркен и пул кетаркен, харажатларыны. Бемалу лушасыны, зато запасны вариантыны бор, да? Да, рахмат сізге. Сізлерге ем рахмат. Инде мана сізге IPO нема дегеніні. Мана бу факат пул олышы учун IPO, мана акцияге чықарышыге, шлап чықарышыге. Факат битті юлыдыр. Хамы юллардан биттісідір, масала. Ондан көрі біз сал бош кечайым қылышымыз мүмкен. Секен бұлсан, ха, мана секен-секен капитализация кет япты. Качон біз анық трассаларыны, махали лойхасыны көріш бошлаймыз, ұшайырдан пулкеліш бошланады, мана Анатолинск кет япты. Я уверен, это произойдет в этом году. Ишо наман шу юлда уже бухақы қи трассасыны көріш бошлаймыз, пассажирлар үчін, юклар үчін. Ушадан фойдасыны келеді, мана пул ям ұшаны орқали келеді. Құды қоласа, мәні 5 елден кейін капитализация 500 миллиард доллар кетші күтіріші мүмкен. Тасавыр қылейінар, 10 елден кейін триллион доллар кетші. Хакекеттен кейін қозыр таслим бұлмастан сабыр бұлып, күтіп тұрып, мәні шуынчы мәні лойқаларда қатнашып, машум Skyway орқали, да, машу анча көп лойқалар бөледі, да, бұтын дүниеда құрылады құды қаласа. Шунча көп технологиялар, джихозлар, шунча шахарлар үчін, юклар үчін, тез юрудығын, машиналар, транспортлар үчін, бір қанча ечімі бор, бір қанча тақлифлары бор. Мана айт япты, факат машу инвесторларге сабыр тоқат тілаймын. Күтіп тұрышке сабыр тоқат. Хали хич қанды бизнес план, прям вот такой дәрежеге чән, ішлатылмайгенлер, чүнкі хакикаттан хайот ұзыны, ұзгарышыны күрит япты. Башарат бұл биттан арса, хайот ұзы бошкен арсам көрсәтші мүмкен. Лекин сабыр тоқат бұлан, бачшуныши бұлан, қылысаңыз,
бір қанча қосылыны көресіз. Мана аталап шорасымны сізге көп қойдым. Мана кім таниды? Мана немен деген, кім деген Уоррен Баффет, да? Кім Уоррен Баффет? Қачондыр бұны хақыда ешіткен мысыз? Қаны чатыға плюс көп қойынлар, плюс-плюс кім Уоррен Баффет кім ұ дегеніні білесізлер, ек ешіткен сізлер. Қаны, көріп тұрай кен. Вот, яқшы, іштіген сізлер. Инвестор, туғры, мана, хақиқаттан, хұрсан, ман білі сізлерді. Масалан, бір қанча миллиардерлар орасыда, Уоррен Баффет, Билл Гейтс, баяна кемдір, қолас ұчта кішілер, бір нече ел давымында ең бой инсонлар дүниеда, Форбс рухатыда тұргендар. Секен-секен, мана қозыр Амазон фирмасыны бошлегені, мана ұша бошке емуша, секен-секен олар ем күтір яплар. Айнан Уоррен Баффет бошкелардан көра, қанака фарқыны, у факат инвестиция орқали, сармай орқали, акция, инвестиция, биржа орқали бой бұп кеттілер. Еч қандай масла өзі бизнес асосланмаген, ішіліп чықарышыны қылмагенлер. Факат ақылыны ішілатып, тахлил қылып, қайси бизнес зор ревожыланады, ва вақт келгенде оны акция нархыны көтарады, да? Ұшасыға қарорыны қысып кетіп чықып, оларға пультиклап, ва хақиқатта ұша компаниялар вақт келгенде бой бұп кеткенлер, олар бұлан біргелікті Уоррен Баффет ең бой бұп кеткенлер. И поэтому мана машерді Уоррен Баффет хақыда мисол келтірілгенлер, што ұ бір ұзыны бірінші акцияларыны 11 ешті олгенлер. Аслыда оны дадасы брокерді. Бір, масалан, оны дадасы стоматолог бүлгенде, балки ұ стоматологияға қызықарды. Сартарош қонада ішлегені бұрса, балки ұям сартарошчы бұп кетарды. Балки, да? Лекен, агар насып бүлгенде акция бұлан шоғыланыш, бары бір вақт келерді, качон оңге кемдір бары бір акция орқали тәкліф қыларды. Мана оңге насып бұлды, хақиқаттан, брокер биржадегі ішледігін, дадасыдан тұғылды, чүнді, ұргенді, қызықты. И мана 11 ешдегі Уоррен Баффет ұзыны биржада ұзымны сенап құрайчы деп дүді. Ва 3-та дона акция олды. 3-та дона. 38 доллардан. И бір хафта ечіда 40 доллардан сотты. Құрсан бөліп мана 6 доллар топтың фойдасыны қылдым қарбиті акциядан 2-та долларда олдым. Общий хысоп китоп қылып, қаражатларын хысоп қылып, 5 доллар олгенде хурсант еді. Бір қанча күнлардан кейін, ұша акцияларыны нархыны 200 доллар кече көтерілді. Ұш ошылып 40 доллардан сотты. Агар шошылмастан, сотмастан, сабыр бөліп, яна өзгені күнларыны 200 доллардан соткенде, 5 доллар ұрныда өзіге 600 доллар фойдасыны күрарды. Ұшандан кейін ұайты, хақиқаттан сабыр тоқатли инсонлар мұқафот топадылар, баракат топадылар. Ұша үшін машерді өздім, баракали сабыр тоқат. Енді өзбек тілінде тұғыры мекен, ек мекен білмай, өмені сізге маңызы еткізі бердім. Харқанда ұруғын есепсаңыз, вақт кетаркен ұны тепеге чықшыға бір қанчы күнлар ічіда бөледі. Суф сепасы, сепасыз ұсмайды. Бұқ бір күнді қарасаңыз чықты. Секен-секен ұсады. Дарақтен бір дөніге. Қатта дарақт. Минг тонны қосыл бердігін дарақ бұмаген көп. Масалан, ноқтан қосыл күріші үчін қамында 7-8 ел кетаркен. Оны ем анча мехнат кетаркен, анча вақт, анча сабыр тоқат кетаркен. Мана құддышны қасқай вейге. 2014 елда компьютерні графикада чызылгенлар, вот такой қылса, бұларкен, давай қылайлық дейіп, мана қозыр құрдыңыз. Шаржада құрылытты, Беларусияда құрылытты, пассажирлар сенап көргенлар. Хақиқаттан, мана бір қанча махалі лойқаларыны ұжы заказ, предзаказ қылгенлар, қоқлайдылар. Бір қанча мамлакатларда бұны қоқлайдылар, бізді ем қыла берісін дейіп. Мана вақт келеркен, факат сабыр тоқатлы болин, сабыр тоқат и топасыз барокат. Менден харакат, сенден баракат. Баяна биттен нәрсесін айтмақшы едім. Чарчамадыңыз ма, давамысыны қылайлық ма, яна бір гап қолды ма, шу бет ұзы, екейін біз яқынлашамыз.
чаты да плюс-плюс көп көйінілер, яна машу оқырге кече итказаймы ке, екі нарги сапарге қолдыраймы ке. Неме дейсізлер? Нурбек, Умар, Леонид, Татьяна, бошкалар. Қаны қоғанлар. Хорошо, демек оларге насып масекен бұны іштішке, сізлерге балки. Мана қаны маше верді. Плюс-плюс, все, демек, все. Демек кем қолды, оларге демек насып екен іштішке. Хоп. Мана бұл нема үшін машу көп қойдым, да? Мана құрбақалар қақыда. Агар құрбақасыны қайнаген сувге ташасаңыз, сакрап чықады. Оны қайнатмайсыз. Агар иса құрбақасыны авалы совук сувге көп қойсаңыз, секин-секин-секин ісіклатасыз, все пішті қайнады ұшарды. Сакрамайды. Нема үшін? Шумайды нема бүлітті. Секейін-секейін көнекады. От құддашынака, одомларда емшынака бор. Бірдініге муамо түшта, вайдот, вайдот, нема қыламан, вайдот, вайдот дейділер. Қачон еса оларды секейін-секейін муамо бүлі апты, масалы, саламатлик бұзылытты. Йоке ішта немадыр муамо бүлі апты, пүл бұла муамо қарзылар көпай апты, масаланды. Атравдеге одомлар бұла ұрышыр, жанжал немадыр көпай апты. Шунмастан, што хозыр ұнана оғырок бөледі, ұнана қиырок бөледі, шумайдылар. Күнікіп, күнікіп, екачу оларға айтепсіз, давай чіп кет, хозыр қайнайсыз, все пішісіз, давай чіп кет бұнда. Йо, нормальны көдейді. Все, пішті. Қачон еса тасодыфа немадыр бұп кет, япты кем вайдот, нема қылсам бөле аркенде дейді. Асылыда, мана хакикаттан машу тасо дефинерсасыны пұтмасылы керек. Бұл жа оқырги томча қачым бұл япты. Ондан көрі, агар білін япты, что чоты не то дейіп, саламатлықтан ма, екі ұйда ма, екі одамлар орысы да, яқын одамлар бұлан да, шын маслығыны пұл бұлан. Уже бұл сізге как сигнализация джеринглі япты. Эй, вайдот, немадыр бошланды. На-на-на-на-на, бір орысы қылышы керек. Одамлар бұны түшімайды. Мана қозыр хакикаттан Skyway-дан имконият келді. Нема үчін? Чүнкі хакикаттан қозыр сізді оғыр қолад бұлса қам, чіпке түшке мана имконият бор. Қозырдаге, чүкірдаге отырдығын қиын пайтлардан чіпке түшке зинапоя мана Skyway орқалі. Лекен көпчілік бұны түшімайды, күрмайды, қадырламайды. Дема қалі чықшке тайор емас машу, шынака құрбақасы оқшап көнеккенлер. Поэтому мархамат ұша, бұны ем ұзыңыз қоласа чықарейінлер. Бұ біттесіні айтмақ чені, и бұ тарафтан тұхымын ұрасымны көп көйдім сізге. Агар айныксы кем инстаграмда кірдігонлар, білесізлер, мана инстаграмда шынака тұхым 38 миллион лайк олды. Оны ұша инстаграмыны ұзазосының бір неча миллион та одамлар. Қаны Skyway-ге шунча көп лайклар топылген болса, тұхумге шунча көп лайклар берділәр. О дей тұхум тұрыпты. Хакикаттан ажойып, тұрғаныны ажойып. Кімдір да фікір келді, машу тұхумыны ұша көп көйшіге, ғоя келді. Шыны орқалы машғұр бұп кетті. Ахоп. Дүниеге қанака фойдасы бұл орқалы болды. Да? Қызы қыш болды. Все, холос. Асылда нема үшін бұл расымны көп қойдым сізге. Любой тұхымыны, пішмеген тұхымыны, хакикаттан тасавыр қылы, асинап көрей, оны көп қойса бұмайды, сразу еқылады, тұрмайды. Бітті сыры бор. Бұны ем синап көрей. Озгіні тузыны сепсаңыз, типада тұхым көйсаңыз, тура верады. Бояна нема үшін бұны месол келтір япмын. Хал қылынмайдығы масаласы йоқ. Дойы мо, бұрорты мо омаге ечімі бор. Чіпкеті дығы юлы бор. Просто одом оны йоке білмайды, йоке күрмайды, йоке күріш, ұрганыш хоқламайды. Синап күрмайды ян. Ой, расрочка қымад, ой, ұша нәрсесіні қымад, мана қозыр 5 ойлы, 10 ойлы орнада бұлды, айыртарок ұша қылыш керек еді. Масала, 10 ел олдың қачон 1000 долларлы акциясыны олғанымызда, 90 мингта, иктадан бәрі бар сразу бергенде, 90 мингта долялар бергенлер. Қозыр 31 мингта доля бір япты, үштадан бәрі бар камрок. Аджа бұпты кімге? Кім кечірок білді, йоке кім кечірок қарор қылды, лекен бары бір насып.
Hiç olmasam şunçayım dolarlarına olsa bulardı. Uşa uçum ana kaçın sizge o muamon bor ilocu yok deysangiz. Maşu tuxumunu rasımını yeslayın. Hatta yota digonlar turmay digon tuxumunu turguzuş ya mümkün. Uslubunu bilsangiz. Yılını bilsangiz. Худо сізге дойма бойлик рискларны яхшы нәрсәсене җөнәт япты, ләкин бер дәнегә калайгә төштермәстән имкониет бер япты. Адамлар аркалы, гоялар аркалы, имкониетләр аркалы. Каны дип. Агар сез фокат мама була юрып, ну хал кылын моны-ны-ны-ны-ны. Шу нәрсә күрмәсәңгез, а, конечно, имкониетләр үтеп кетәде. Любой имкониетны файдаланыш сен ап күрәш керәк. Сыр бульмасы сізді қанча акция бор. Хар вебинарда шо саволарны бір япсызлар. Дойму айт япман. Командымда азоларны хоттырджа мана оларга курсаткаман. Узымники кабинетіге кіріп зумуркали шахсаньям курсаткаман. Ким мини команда азолары бульмасаям сыр. Бу шахси саволлар. Хакикаттан бір худо холаса миллиондан ортык акциясыны олсам, ушасыны ниятым бор. Хар сапар пуль кылсам, ортыкча пуль яна-яна-яна тикламан, яна-яна расрочка олыятман. Ким нема дисаха, мен бары бір шул ойхаге ишонаман, шул ойханы синап курмокчыман, шул ойханы дүниеге кыргызмокчыман. Томчалап, томчалап, илоджи боруча узымдан ям, канча имкон бульсаям, шу бульса бульды. О, демисол, мана мастер бульшыге, 5000-та инвестиция керак. 5000 долларга инвестиция керак. Жамы узыны биринчи линия була 10000 доллардан орты керак. Уша дан ям хисобласаңыз буларды канча акциясыны бор мисалы. Плюс бу кимдан яна немадан боли? Ким эртерок болганлар олардан көпрок акциясыны, лекин камрок пул тиклаганлар. Чөнки эртерок ишонганлар, кали шунча көп видео булмаганлар, вебинарлар булмаганлар. Поэтому хоттырҗан булыңлар. Хаммаларда үзе yeterli акцияларны бор, поэтому уша команда мазосыны булсаң, булганыңызды күрсәтәрдем. 2009 елда биткоин хакыда белгәнемдә иде. Афсус кылыш шартмы, шартмасмы белмәймен. Хоп. Афсусланыш, үзене айыбланыш, үзене кичермәстән юрыш. Бу хам гуноқ сифатыдан кетаркен, хам сізні пас вибрацияге опчышады. Пас вибрацияда юрсангыз, бойлик, саламатлик білан учрашмайсыз. Шуни учу узынгызны кичерин, мен узымны чин қалбымдан кичер япман дейін, чунки уша пайта молеви билим етарли масиды, узымге ишонышым етарли масиды, уша бошка юлыны билмасыды. Уша учун, уша пайта узымге ярашар, ең зор танловыны қылдым. Хозыр бошкем конят бульгенде билемен бошкече қылардым. Уша пайта билмастым бошкечесыны юлыны. Уша учу узымны чин қалбыдан кичер япман, чин қалбымдан севаман. Чукур нафас олып, чыкайым. Анча еңгілігіні сезасыз. Да, биткоины білема, масала. Уша пайта Анваракена ям сурагенімді. Биткоины, унима дады. У биткоины, икта донасы биткоины ды Анваракеда. Улар уны 100 доллардан сотып олып, кин 200 доллардан, рахматалуаке балан бірге уша олганны. Кин 200 доллардан сотып, хурсан бульдалар, біз 400 доллар кылдык дейм. Хозыр биткоин 1000 долларга көтөрүлдү. Орасыда 9000ге яна түшкөн, яна 16000ге көтөрүлгөн, яна түшкөн. Поэтому буям сабыр токот. Масалан. Эликтан зиот. Да, көпрок хозыр бор. Ну что? Энди демак уша пайта настмасыды. Лекин хозырдеги килидеген имкониетке тайор бульсаңыз, узынге ишонч етерли бульса, молеви билим етерли бульса. Да, масалан. Ходоге ишонып, ният кылып, беймалыл болады. Мана машерге сізге instagram.com skyworld community, машу инстаграмнымыз, как это, сайтымыз, аккаунтымыз, отырдем ушердем бір қанча арасымларыны, яңгелекларыны курсаңыз болады. Мана бір қанча телевидение дейін бұям курсатылады. Холлас, хар канда имконят, мана машерде ем езілгенлерді, транспортны системы нового поколения, бұ умуман, Янги авлоданы, транспортыны, оны фойдаланса булярды.
и ушаны оркали бой бұп кетсаян бұл арды. Поэтому мархамат, саволары бұлса, яна саволар беріп тұрынылар мархамат, саволары ек бұлса, бүгінге қатнашывчыларға ми рахмат, минадорман, келеткен байрамларыңыз, хайыт байрамларыңыз бұлан табриклаймын, бақт, омат, саламатлик тілаймын, сабыр тоқат ям тілаймын.